Assalamualaikum sahabat, selamat datang di channel Hakul Yakin. Saya doakan semoga semua sehat walafiat, dikuatkan iman dan dilimpahkan rezekinya, amin. Kelahiran Nabi Muhammad pada 12 Rabiul Awal, tahun Gajah di Mekah Al-Mukarramah sebagai pembuka rahmat di pelosok alam semesta. Kelahiran Baginda menjadi 1001 tanda bahwa Baginda akan menjadi utusan terakhir dalam menyampaikan risalah Islam. Ia merupakan peristiwa utama dalam sejarah Islam. Baginda mempunyai kelebihan luar biasa, bukan saja dilihat dalam konteks sebelum kelahirannya tetapi dalam konteks semasa dan selepas dilahirkan. Peristiwa luar biasa ini disebut sebagai irhas. Irhas bermaksud satu kejadian luar biasa bagi manusia yang normal dan hanya diberikan kepada seorang nabi. Sehubungan itu, masih ramai masyarakat Islam yang sebenarnya tidak mengetahui peristiwa di sebalik kelahiran Baginda. Ini karena masih banyak lagi rahasia yang belum terungkap. Sebenarnya banyak keajaiban yang berlaku sebelum kelahiran Nabi Muhammad. Pertama, semasa Rasulullah berada di dalam kandungan bundanya, Aminah, beliau tidak merasa susah sebagaimana dialami oleh ibu-ibu yang hamil. Kehamilannya disadari melalui berita dari malaikat yang datang kepadanya ketika beliau sedang tidur. Malaikat mengatakan bahwa beliau telah mengandungkan seorang nabi dan penghulu kepada seluruh umat manusia. Selain itu kehamilannya ditandai dengan haidnya terputus dan berpindahnya cahaya daripada wajah Abdullah ke wajahnya. Kedua, ketika Nur Muhammad masuk ke dalam rahim Aminah, Allah memerintahkan malaikat supaya membukakan pintu surga Firdaus dan memberitahu semua penghuni langit dan bumi. Tanah-tanah di sekitaran kawasan tersebut yang kering menjadi subur, pohon-pohon kayu rimbun dan berbuah lebat. Begitu juga hewan-hewan di darat dan di laut sibuk membincangkannya. Ketiga, peperangan tentara bergajah yang disebut di dalam Al-Quran Surah Al-Fil, datang menyerang kota Mekah. Ia diketuai oleh tentara bergajah dengan menunggang seekor gajah besar bernama Mahmudi. Apabila mereka hampir sampai ke tempat tersebut, gajah-gajah itu berhenti dan berundur dengan izin Allah. Namun demikian, sekumpulan burung ababil datang menyerang dan menghancurkan mereka sebagaimana yang disebut di dalam Al-Quran. Peristiwa ini amat menakjubkan dan diriwayatkan dalam kitab-kitab sejarah. Keempat, Aminah turut mengalami mimpi yang menakjubkan. Beliau menada tangan ke langit dan melihat sendiri malaikat turun dari langit. Ia diumpamakan kapas putih yang terapung di angkasa. Kemudian malaikat tersebut berdiri di hadapannya. Ia berkata, "Kabar bahagia untuk saudara, wahai ibu daripada seorang nabi." Putra saudara itu menjadi penolong dan pembebas manusia. Namakan dia Ahmad. Semasa kelahiran Nabi Muhammad, Aminah ditemani Asiyah dan Maryam. Dalam hal ini ia merupakan satu isyarat bahwa Nabi Muhammad lebih tinggi derajatnya daripada Nabi Isa dan Musa. Keadaan ini diterangkan dalam kitab Taurat dan Injil bahwa akan datang seorang nabi pada akhir zaman. Semasa Baginda dilahirkan, bundanya menyaksikan nur atau cahaya keluar dari tubuh badan Baginda. Cahaya tersebut menyinari sehingga ke istana Busra di Syria. Ia dilihat seolah-olah seperti anak panah bagaikan pelangi sehingga dari jauh kota-kota tersebut dapat dilihat. Ada juga yang berpendapat bahwa cahaya itu datang dan menerangi seluruh dunia. Ini dapat dijelaskan oleh sumber-sumber Arab yang paling awal yang menyatakan bahwa suatu cahaya terpancar dari rahim Aminah apabila Baginda dilahirkan. Aminah sendiri melihat Baginda dalam keadaan terbaring dengan kedua tangannya mengangkat ke langit seperti seorang yang sedang berdoa. Kemudian bundanya melihat awan turun menyelimuti dirinya sehingga beliau mendengar sebuah seruan, "Pimpinlah dia mengelilingi bumi timur dan barat, supaya mereka tahu dan dialah yang akan menghapuskan segala perkara syirik." Selepas itu awan tersebut lenyap daripada pandangan Aminah. Setengah riwayat menyatakan Nabi dilahirkan dalam keadaan memandang ke arah langit sambil meletakkan tangannya ke tanah sebagai tanda ketinggian martabatnya daripada semua makhluk. Dikatakan juga pada malam kelahiran Baginda, berhala-berhala yang terdapat di situ mengalami kerusakan dan kemusnahan. Menurut riwayat daripada Abdul Muthalib, ketika aku sedang berada di Ka'bah, tiba-tiba berhala jatuh dari tempatnya dan sujud kepada Allah. Lalu aku mendengar suara dari dinding Ka'bah berkata, "Telah lahir nabi pilihan yang akan membinasakan orang kafir dan mensucikanku daripada berhala-berhala ini dan akan memerintahkan penyembahan yang maha mengetahui." Selain itu di tempat yang lain pula satu goncangan berlaku di mahligai Kisra dan menyebabkan mahligai tersebut retak, manakala 14 tiang serinya runtuh.
Keadaan ini merupakan di antara tanda-tanda keruntuhan kerajaan tersebut. Namun, api di negara Parsi yang tidak pernah padam hampir selama 1000 tahun telah padam dengan sendirinya. Api tersebut merupakan api sembahan orang-orang Majusi yang dianggap sebagai Tuhan. Peristiwa itu amat mengejutkan orang Parsi. Dalam waktu yang sama, pada malam kelahiran Baginda, Tasik Safa yang dianggap suci tenggelam ke dalam tanah. Setelah Baginda lahir, tembakan bintang menjadi kerap sebagai tanda bahwa pengetahuan Saitan dan Jin mengenai perkara gaib sudah tamat. Terima kasih telah berkunjung di channel Hakul Yakin. Jangan lupa klik like, komen, subscribe, dan share. Demikianlah video kali ini, sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum.